Pemirsa, puncak karya agung panyegjeg jagat manca désa Tawur Panca Bali krama dan ngusaba jagat Pura Agung Kentel Gumi atau Puseh Jagat Bali dilaksanakan bertepatan dengan purnama kelima tanggal 16 November 2024. Pada puncak karya dilaksanakan upacara tawur, pengebeg pengusaban jagat, majejiwan dan mapadandan. Upacara karya akan masineb pada Buda Pon Medangkungan 27 November 2024 mendatang. Berkaitan dengan puncak karya agung panyegjeg jagat manca désa Tawur Panca Bali krama dan ngusaba jagat di Pura Agung Kentel Gumi, Puseh Jagat Bali, Manggala Prawartaka Karya Cokorde Gede Brasika Putra mengatakan ada empat rangkaian upacara yang dilaksanakan. Diawali dengan upacara Tawur Panca Bali Krama di Bancingah Agung yang dipercaya dapat menyeimbangkan alam semesta sekaligus memohon kedamaian dan kesejahteraan bagi jagat Bali. Upacara tawur dipuput 11 sulingkih. Rangkaian upacara dilanjutkan dengan pengebeg pangusaban jagat di utamaning mandala, Ida Betara katuran tedun ke Balai Peselang dan upacara mapedanan. Dengan terlaksananya karya panyegjeg jagat ini, diharapkan jagat Bali beserta isinya gemah ripah loh jinawi, tata tentram kerta raharja. Puncak karya turut dihadiri oleh PJ Gubernur Bali, PJ Bupati Klungkung, Ida Dalem Semara Putra, beserta undangan lainnya. Mudah-mudahan dengan terlaksananya upacara rangkaian yang begitu besar hari ini, ada empat utama karya, yaitu panyegjeg jagat, Tawur Panca Bali Krama, Ida Betara Mapaselang, raris Ida Betara Mapedanan. Mudah-mudahan dengan adanya kegiatan upacara niki, jagat Bali dan sedagingnyané sida ngamolihang kasukertan. Kalau édan upakara, upacara di Pura Agung Kentel Gumi mulai hari ini sebagai puncak karya sampai dengan tanggal 27 November yang akan datang. Upakara penyineban dilaksanakan tanggal 27 November yang akan datang. Sementara itu, Bendesa Pura Agung Kentel Gumi Ngakan Putu Gede Bawa mengatakan, Pura Agung Kentel Gumi merupakan pura puseh jagat Bali, salah satu dari Triguna Pura atau Kayangan Tiga Bali bersama Pura Batur dan Pura Besakih sebagai tiga pusat spiritual utama di Bali, sebagaimana disebutkan dalam Raja Purana Pura Agung Kentel Gumi. Sebelum dilaksanakan puncak karya pada Kamis 7 November 2024, sudah dilaksanakan upacara melasti ke Segara Watu Klotok bersama Ida Sesuunan Pura Pasar Agung Giri Toh Langkir. Selain itu, Ida Betara Luhur Medang Kemulan juga nodia pelaksanaan karya. Diharapkan karya ini menjadi momentum penting untuk mempererat hubungan spiritual antara umat Hindu di Bali dan Jawa, khususnya dalam menjaga warisan leluhur dan tradisi Nusantara. Bahwa dalam 16 tahun berjalan ini, astungkara dari ketidaktahuan, saking nénten uning krama jagat Bali terkait dengan Triguna Pura, Pura Agung Kentel Gumi, Besakih, Pura Batur lan Pura Agung Kentel Gumi pinaka puseh jagat Bali, boya puseh nggih, puseh jagat Bali. Nah, sehingga dalam prosesi ritual yang sangat besar dan agung, semoga umat sedharma sejebag jagat Bali, bahkan sejebag Nusantara, kami berharap Pura Agung Kentel Gumi dikenal sesuai dengan fungsinya. Karya agung ini melibatkan banyak elemen masyarakat, selain Desa Manca, Banjarangkan, Tusan, Baka, Sema Agung, Koripan Tengah, Griya Buddha, terdapat 25 desa adat pengempon yang turut terlibat. Karya agung panyegjeg jagat manca desa, Tawur Panca Bali Krama, dan ngusaba jagat Pura Agung Kentel Gumi akan masineb pada Rabu 27 November 2024 mendatang. Agung Santika, Bali TV.